"Ana inda dzanni abdi bi." Engkaka ilaleng pappesangka madecenna atakku. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala poi ritu hadis qudsi. "Aku ada dalam sangkaan baik hambaku." Iya ko mappesangka madeceng mokki, makkeda meka makko matu, insya Allah. Meka massumbang dalam 1 tahun itu sumbanganku harus 10 juta. Aja takkedai, de je nasiaku pole aku, de iya ku makkeda, insya Allah 10 juta. Aniaki persoalan tulle, de tulle, yang penting purani mannia, engka nappalatta. Ko to malasa, engka sitongenna itu sikrina to malasa. Bettuanna iya ko to massioki malasa ki tidak. Makanya gurutta Pak Hikmah, iya ko to malasa, amalkan diri sikri. Termasuk amalan, iya ko tabaca lima polena, iya ko to malasa. Aga iyaro nomoro siddi. Tana siddie tau, namo maga jagona siddie tau, pada akhirnya akan mati. Pada saat mati, wettunna mate, tania mani taunna ilemme, tapi kehebatannya juga akan ikut terkubur, jagonya juga akan ikut terkubur, tapi iyami mannennungeng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli hal. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati dan saya muliakan para pengurus cabang Nahdlatul Ulama, saya tidak ada jajaran Surya kecuali saya, ada jajaran Tanfiziyah, wabil khusus Ketua Tanfiziyah dan Wakil Ketua, para ketua-ketua lembaga otonom, ada Muslimat NU, ada ISNU, ada LDNU, ada Fatayat, ada Ansor, ada manajer poin NU, adalah sekaligus Lazisnu ya. Nah, kalau resmi Lazisnu harus banyak-banyak berkoordinasi dengan Baznas. Para pengurus MWC, baik jajaran Surya maupun Tanfiziyah, serta hadirin dan hadirat yang saya hormati dan saya muliakan. Sukkuruki mappuji ri sese arajana Puang Allah Ta'ala nasaba napinrengi mopi Puang Allah Ta'ala umuru, natattambasi umurutta. Tapi iyako tattamba itu umurutta, kurattu itu umurutta. Kenapa ini saya jadikan pembukaan? Karena Muharram itu tahun baru Islam. Berarti tahun 1445 Hijriah ini bertambah umur kita. Otomatis berkurang juga nasaba pada engka ja tau umuru nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Iyako ibaca hadis Nabitta, ri lalenna hadis Arba'in itu, salah satunya, iyatu ko gennani 120 wenninna tampu'na tau ilalenna indo'na, gennai 120 wenni tampu ilalenna indo'ta, nawerrungenni Puang Allah Ta'ala nyawa. Okkotoniro napattentu dalle'ta. Okkotoniro napattentu umurutta. Nah, jaji engka maneng ja tau umurutta. Iko tattambai sitaung, berarti kuratti sitaung. Inilah sebabnya setiap pergantian tahun parellu to maringerrang ko hadis Nabitta, makanya Nabitta, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu." Reke-reke memanni alemu ri wettu de'napa narekeko ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Aga mai reke, tania umurutta bawang mai reke, makkeda siagani iyaro umurukku, siattaunni umurukku. Paya 47 taung umurukku. 47. Waktu ku nawawancarai pimpinan Baznas Pusat, dah, wah, masih muda, Ustaz. Saya bilang, ya, di Baznas saya bukan ketua, tapi saya kemuda. Karena saya yang paling muda. Jadi, itu 47 tahun. Tania umur ba Amerika, melo ledeki mana makkada. Maga-maga mo iyaro, mega moga deceng ipakengka salama tuki lewo'na tanae. Jadi itu kita perlu menghitung-hitung. Nah, iko iruntuni pabbunganna makkeda, oh, iyaro pale iya, de'pa nasiaga deceng upakengka salama tu ka lewo'na tanae, 47 taung umurukku atau 50 ni taung umurukku, de'pa je nasiaga deceng upakengka. Weh, arogiang apa iyaro pale iya? Na de'na nametta. De'na nametta to manguju de suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ini yang perlu kita pikirkan dalam kehidupan kita. Nappa ko to melo magguru okko sininna iyaro nabi-nabi. Karena ada beberapa nabi itu yang mendapatkan berkah pada 10 Muharram. Urasa marisseng manenni. Nabi Isa, Nabi Musa selamat dari kejaran Fir'aun. Nabi Nuh selamat pole okko tsunami, takkappo pemeng no wae. Iyamiro ke monro yase'na kappala salama sibawa Nabi Nuh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pemeng ni selamat dari kejaran orang kafir Quraisy yang ingin membunuhnya di tanah Mekah. Apa itu Nabitta nasalai tanah Mekah, memi layuru. Engka abala melo polaiwi Nabitta, niwere petunjuk ko Puang Allah Ta'ala, makkeda Muhammad, salai Mekah. Gangkanna lettui Nabitta okko Madinah. Nah, okkoni Madinah, selamat. Itu ada beberapa proses kalau kita baca sejarah. Engka tau lellungngi Nabitta makkanyareng, yaseng Suraga bin Malik. Nadapi i persis mena wetta Nabitta, tappa tallopo nyawarna iyaro Suraga. Persis Nabi Muhammad sampai di Madinah itu, tidak ada lagi kejaran-kejaran, makkeda salama'i nasaba engkani masyarakatna Madinah jempui dengan thala'al badru alaina min thaniyatil wada dan seterusnya, salama'i Nabitta. Nah, iyanaro sininna iyaro Nabi wettunna salama pole ri abalae, ipassalama ri Puang Allah Ta'ala, makkabbua maneng perencanaan. Makkabbua maneng perencanaan. Nabi Musa mabbua perencanaan pekkoi carana nabina iyaro umma'e nasalaie Fir'aun wettunna mate. Pade'na gaga pada-pada akaperekeng nahadapi Nabi Musa wettunna mapparenta Fir'aun. Nabi Nuh mabbua to perencanaan, termasuk Nabi Muhammad juga bikin perencanaan bagaimana strategi menghadapi orang kafir Quraisy di Mekah yang akan merongrong umat Islam. Nah, semangat inilah yang kita perlu jadikan sunnah. Nah, ini sunnah Nabitta ipatuo di antara sekian sunnah, maka Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Nigi-nigi patuoi sunnahku, napojika. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pojika sibawaka ko suruga. Nah, sunnah iro lalenna Nabitta ro parellu lai kita hidupkan dengan spirit Muharram adalah tahun ini akkabbua manekki perencanaan. Ustaz Yusuf ini sudah bikin perencanaan. Kita lihat pesantrennya, luar biasa. Akkabbua manekki perencanaan makkeda, deceng aga kira-kira meta pakengka tu okko lino, dan katodi nasenga-sengaki tau. Nasengakengngi pada-padatta ripancaji. Apa itu tau kassingnge, de nakkeda Nabitta tau kaminang makessingnge, iya matanre pangka'na. Degaga makkeda, iya tau kaminang makessingnge ketua Baznas. Kaminang makessingnge anggota DPR, degaga ya, rampai iya. Nah, iya nakkeda Nabitta tau kaminang khairun nas, anfa'uhum linnas. Tau kaminang makessingnge, mega akkegunana ri pada-padanna ripancaji. Iya ko anggota DPR, mega akkegunana pada-padanna ripancaji pada Ibu Jumi. Naro tau kaminang makessing. Iko pengurus Baznas mega akkegunana pada-padanna dipancaji naro pengurus Baznas perlu lagi lodong na ilantik pemeng. Ini bagaimana kita semua bermanfaat untuk umat. Nasaba iya metto mitu napa tau kaminang makessing mega akkeguna ri pada-padanna. Jadi abbuaki perencanaan. Abbuaki perencanaan, nah, iyaro perencanaangnge aja bettuanganna, aja motakkeda, ai daya ulle kapang make, de, iyako NU tu, maladde makkatenni ko haddesanna Nabitta, "Ana inda dzanni abdi bi." Engkaka ilaleng pappesangka madecenna atakku. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala poi ritu hadis qudsi. "Aku ada dalam sangkaan baik hambaku." Iyako mappesangka madeceng mokki, makkeda meka makko matu, insya Allah. Meka massumbang dalam 1 tahun itu sumbangakku harus 10 juta. Aja takkedai, de je nasiaga poleku. De, iyako makkeda, insya Allah 10 juta. Anniaki persoalan tulle, de tulle, yang penting purani mannia. Engka nappalatta. Aneaki. Makkeda, takkeda, Puang Allah Ta'ala pauwi. Hadis qudsi. Engkaka ilaleng pappesangka madecenna atakku. Iyana madecemmo iyaro pappesangka. Nah, kalau kita baca sejarah Nabi itu, Nabi selalu berpikir positif. Iyako ibaca iyaro sejarahna Nabitta, sirah Nabi, mulai sejak lahir sampai Nabi wafat, tak pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berburuk sangka. Terri mappesangka madeceng Nabitta. Ada orang Cina, namanya Sun Tzu. De wisseng sella ga iyaro aga ga. Aga napau itu Sun Tzu? Nakkeda, orang yang selalu berpikir positif akan didatangi rezeki yang akan mudah didatangi rezeki. Iko terri mappesangka madeceng. Tapi orang yang selalu berpikir negatif, itu akan dijauhi oleh rezeki. Jadi, tapegaiwi ero pappesangka madecetta ko Puang Allah Ta'ala. Jadi, ero ko manniaki makkedai, lalenna siminggue harus engka sumbangakku misalna okko NU melalui koin, de nawedding ewana 10.000 siminggu. Tori nalengi itu dalle Puang Allah Ta'ala. Tori nalengi dalle Puang. Gangkanna tattamba iyaro, wedding jaji de na 10.000, tetapi ta100.000, 200.000. Dan ketika ini masuk ke NU, itu bisa kita manfaatkan. Termasuk ero ko mappesangka madeceng makkeda, iya ko matu ko dupa iya aseku, de nawedding de upassui 5% okko Baznas. Sekke. Appesangka madeceng, insya Allah napadecengi Puang Allah Ta'ala aseta, napabelai balawoe, apa engka wita ase, nappai je mulampekke macallani. Tatana-tanai ga ero to makkero makkeda, biasa moga napassu sekke na rukun. Nulle kapang tu de nengka. Iye minai geningerra Puang Allah Ta'ala ko masalai asena, iya ko makanja asena yallupai Puangnge. Ina sama pada sitongenna, iko to melo makkatenni ko hadis Nabitta, iko to manyameng aja tallupai Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, "Ta'arrafa ilallahi fi rakha'i ya'rifka fi syiddati." Ingerrangi Puang Allah Ta'ala ri wettu manyamemmu, ningerrang to ko Puang Allah Ta'ala ri wettu moloimu sussa. Iyapa tau makkokkoe sibalikang, imi ko mapeddi isi ningerrang Puang Allah Ta'ala. Kapuang-puang. We, kasi Puang. Peddi pa isikku, maga pi kasi Puang napaja, we, sisenna paja. Yallupai isi Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko manyamengngi, iya ko tu to manyameng to mappassangki, tingerrang Puang Allah Ta'ala kede. Engka inretta ko Puang Allah Ta'ala 5% saka pertanian asenna tapassu. Iyako de tulle lao kantoro Baznas, tatalipungi mukka, lao ka jempui. Nah. Aja takkeda mesi ero la mala dita de, lao bantu meka passalamaki. Apa iya ko de tapassu sekketta tu. Iyanatu matu sekke e, sessaki esso ri monri. Jadi, memang bangki. Lima apa? Udah HP ini. Bisa moja tu aleku. Asa gia udah monri mabbicara makan mo ya madio satu. Ya, saya kira itulah Bapak-bapak dan Ibu. Nah, Bisa mo tu makkeda engka matu pakkobbi monri roko de, tapi de witai pakkobbi, tapi ada perasaan meni ka ikobbi monri. Iyanaro kapang yaseng kasyaf. Saya kira demikian yang saya sampaikan. Iko engka ada aku tak salah terbiang dampeng. Yang benar datangnya dari Allah, yang keliru datangnya. Saya doakan bapak-bapak dan ibu semua, mudah-mudahan kita semua diberi kesehatan, kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam menjalankan aktivitas kita bersama-sama, ya, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doakan saya juga diberi kesehatan, kekuatan dalam mengemban amanah yang diamanahkan kepada saya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wa ilallahi turja'ul umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah. Itu ya umi taladde, ya pasala secara maku pada tona. Engkami dua tellu passaleng. Nasaba sebenarnya dene rasa kaki muttamaiwi tahun baru Islam 1445 Hijriah. Iya essoewe kaki muttamaiwi 10 ponna Muharram atau biasa kita kenal dengan Asyura, bertepatan dengan hari Jumat Sayyidul Ayyam. Iya tu ye Muharram bagian dari empat bulan yang diagungkan Allah. Bagian dari empat bulan yang dimuliakan Allah. Makanya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Minha arba'atun hurum." Di antaranya ada empat bulan yang diagungkan Allah. Iyako uleng malebbi, makkeda wawanna anre gurutta tellu. Tiga iyaro, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Makanya makkeda Nabitta, iyako muruntu'i salah seddi ulengngewe illa dokko. Maka biasa yang kalina dan sering kita baca ketika memasuki bulan Rajab, makkeda, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Tapi apa tu uleng itu haram. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, majeppui napancaji 12 uleng. Appancajingenna langi'e sibawa linoe, di antaranya ada empat bulan yang diagungkan. Makkeda anre gurutta tellu mattarette siddi massarang. Kega iyaro mattarette'e, yang pertama Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, iyaro massarangnge ukur uleng Rajab. Makanya banyak sebenarnya amalan, doa-doa yang dianjurkan para ulama ketika memasuki Muharram, termasuk perbanyak puasa sunnah dengan sholat sunnah. Makkedai gurutta Imam Asyuyuti, iyako engka tu mappuasangngi, okkoi cappa'na Zulhijjah, nappasi mappuasa okkoi pammulanna Muharram, maka iyaro sitongenna puasana pelebur dosana selama 50 tahun. Tapi labani ni, labani. Tapi makkeda Nabitta, engka sitongenna tellu. Bettuanna ada tiga puasa sunnah yang dianjurkan ketika masuk tanggal 9, 10 dengan 11 Muharram. Jadi, iyako ada yulle mappuasangngi okko yolona 10 nampona Muharram, kotoniha monrinna 10 nampona Muharram. Baik antara 9, 10 Muharram atau 10 dengan 11 Muharram. Tapi makkeda gurutta Pak Hikmah, yang pertama sitongenna wenni 10 nampona Muharram itu sebenarnya ada salat yang dianjurkan. Tiga iyaro, termasuk sumpajang sunnah taubat ki dua rakaat ba'da magharibi, talanjukangngi sumpajang sunnah tasebbi patang rakaat ba'da isya, nappa tajama sumpajang sunnah hajat ta dua rakaat tatutu nasaba sumpajang sunnah witri tellu rakaat. Magi to massumpajang sunnah tauba, nasaba iyanaro wettue 10 Muharram iyakka sininna awwatangenna sussana Nabinna Puang Allah Ta'ala. Pangulutta Nabi Nuh standar ri kappala'na setelah terjadi tsunami besar itu ketika 10 Muharram. Pangulutta Nabi Ibrahim salama pole ko api malumpe selama 40 hari 40 malam itu ketika 10 Muharram. Pangulutta Nabi Ayub, 21 taung nabawa lasanna, iyakkai sakit dan penyakitnya itu ketika 10 Muharram. Tande ai, namoni tejelo de toge. Melo toni buka puasa. Cuma, iyaro iya sitongenna, iya ko to malasa, engka sitongenna itu sikrina to malasa. Bettuanna iya ko to masirki malasa ki tidak. Makanya gurutta Pak Hikmah, iya ko to malasa, amalkan ini sikri. Termasuk amalan, iya ko tabaca lima polena, iya ko to malasa. Aga iyaro nomoro siddi, nadisingiki Puang Allah Ta'ala, iyakkai sakit dan penyakit kita. Yang kedua, iya ko to yaddampengi sininna dosata atas salata. Yang ketiga, iya ko to mate dena parasiki ilaleng kuburu. Nappani dena icallaki ilaleng kuburu ketika melewati jembatan titian Siratal Mustaqim pada lepa billa takkajo. Yasengngi billa takkajo melo mo berita nalenya. Makanya iya ko to malasa malkani kega iyaro kadewi anre gurutta bacai paddoangenna Nabi Yunus ke-40. Bacai paddoangenna Nabi Yunus 70 kali. Kega iyaro? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tabacai ke-70, nappa dilanjutkan dengan membaca Suratul Ikhlas 100 kali. Iya ko tabacai semenjak ketika kita sakit, kemungkinan nomor siki, madisingi iyakka iyatu iya awatangengnge, iyakka iyatu lasai, nappa iyaddampengi sininna dosata atas salatta, iya ko to mate. Dena icallaki ilaleng kuburu, dena iparessaki ilaleng kuburu, bahkan makkeda wawanna anre gurutta Pak Hikmai, ketika melewati jembatan titian Siratal Mustaqim pada lepa billa takkajo. Nah, iyaro jembatanna Siratal Mustaqim, tabe. Iyaro jembatanna titian Siratal Mustaqim 1500 taung allalengeng. Siesso ko akhirat 1000 teppa lino. 500 taung rata, 500 taung tuka, 500 taung, nare taung solo. Tapi makkeda anre gurutta, iya ko tabaca, iya ko to mappammula malasa sampai kita sembuh, tabacai paddoangenna Nabi Yunus ayat ke-70, talanjut tabacai Suratul Al-Ikhlas. Tapla moje. Ha? Qul huwallah, iya ko de tapla mate bawani. Maka insya Allah barakatna, maka tanpa ada sisaan di dalam kubur, tanpa ada hisab male, barakatna itu amalan paddoangeng naajarkan anre gurutta. Maka inilah yang saya sempat sampaikan, mamagi-magi mancaji barakka pammase ri maneng, natopada salama mannennungeng, salama salewangeng, salama ri wanua lino, lebbi-lebbi salama ri wanua lino siwalina Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus kepada yang saya hormati, yang kita cintai bersama, Sahibul Bait, Gurutta Ketua PCNU Kabupaten Sidrap, Ustadz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., yang hari ini mengundang kita untuk bersama-sama di tempat ini sambil kita menyaksikan, insya Allah, di tempat ini akan dibangun dan sementara dalam proses pembangunan dan proses penyelesaian pembangunan, Yayasan Al-Jam'iyatu Nurul Izzah, Pondok Pesantren Tahfizul Quran dan Hadis, insya Allah. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, sesungguhnya pergantian tahun itu dalam Islam disebut dengan tahun Hijriah. Dan sangat luar biasanya oleh kita, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, nasaba iye idi tahutta, tahutta idi sellengnge, alhamdulillah, itu di dalam Al-Quran Allah berfirman, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Jadi, 12 uleng ilalenna sitaungnge, naseng Puang Allah Ta'ala, ri pallawangenna iyaro 12 taung, minha arba'atun hurum, engka eppa bulan-bulan haram. Luar biasanya idi umma Islangnge, Pak Ibu, karena ternyata di empat bulan Muharram ini, makkeda Nabitta, tellu sidappi-dappi, siddi masalah. Iyaro sidappi e Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, dan alhamdulillah, bulan Zulkaidah itu adalah bulan 11, bulan Zulhijjah itu bulan 12. bulan 12 Zulhijjah berarti bulan haram. Kemudian nabukkai Puang Allah Ta'ala tahun berikutnya dengan pergantian tahun, nabukkai juga dengan bulan haram, yaitu bulan Muharram. Siddi masalah, iyanaritu bulan Rajab. Ini luar biasa. Makkada magai, di bulan-bulan Muharram itu kita disunnahkan untuk memperbanyak puasa di luar dari bulan suci Ramadan, parellui disunnahkan untuk ipamegai decetta, ipamegai amala decetta. Kenapa? Karena pada saat terjadi pergantian tahun, itu sitinajai narekko kita bermuhasabah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini terkait dengan apa yang disampaikan tadi oleh Ustadz kita. Makkada parelluki bermuhasabah, ikapesa-kapesa madeceng aleta. Maga moje ro deceng engkai pura ipapole ilalenna taung 1444 Hijriah. Dan kita berniat, kita istiqomah untuk melanjutkan decetta pada tahun 1445 Hijriah. Narekko engka mopa kurang, kurang mopi tasedding ibadata, tapakanjakini parengerratta, tapakanjakini pappinedditta, tapakanjakini niatta untuk kita tingkatkan kualitas iman kita dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mabbicaraki tentang umur, Pak Ibu sekalian, maka diksi Al-Quran tentang umur manusia itu digambarkan oleh Allah di dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allah Ta'ala. Ye. Tungke-tungke rupa tauwe engka maneng ajjalenna. Walikulli ummatin ajal. Tungke-tungke rupa tauwe engka maneng paggangkanna. Ye. Siladde-ladde'na tauwe malasa engka paggangkanna, sisogi-sogina seddie tau sogi engka paggangkanna, sikasi-asinna tau kasi-asi kaminang maladde'e engka paggangkanna, paccappurenna, titik akhirnya itu adalah kematian. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sehebat-hebatnya seddie tau, sijago-jagona seddie tau, namo maga accana seddie tau, namo maga jagona seddie tau, pada akhirnya akan mati. Pada saat mati, wettunna mate, tania mani taunna ilemme, tapi kehebatannya juga akan ikut terkubur, jagonya juga akan ikut terkubur. Tapi iyami mannennungeng, iyanaritu deceng iya engkae pura nataneng ilalenna atuo-tuongenna. Makanya di dalam Al-Quran, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa," pada alaki bokong, pada pamegaiwi bokotta, karena sikanja-kanja'nai bokong, zadi taqwa, ipencengiwi teppe'ta lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Dan salah satu cara untuk meningkatkan kualitas takwa kita kepada Allah, iyanaritu dengan cara menghidupkan atau ipatamai ilalenna bolata, ipatamai ilalenna atitta, iyanaritu pemahaman-pemahaman terhadap agama. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ipatuoi agamai ilalenna atitta, ipatuoi agamai ilalenna bolata, ipatuoi agamai ilalenna keluargata, ipatuoi agamai ilalenna kampotta. Narekko tuoni agamai ilalenna kampotta, insya Allah napaturunni tu barakka pammasena Puang Allah Ta'ala. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese alebireng. Engka mopa monrikku. Engka mopa. Ya, mudah-mudahan mabbarakka ri seseta maneng. Tennapodo maneng, insya Allah hari ini kita bersahabat di dunia, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Hari ini kita bersahabat di dunia, dan persahabatan yang kekal itu akan saling mencari di akhirat kelak. Ketika seorang ulama besar mengunjungi saudaranya yang sementara sakit, siddi panrita loppo, laowi cellengiwi silessurenna malasa. Iyaro lapong tau malasa nakaddauwi silessurenna, nappa nabici makkeda, "Eh, sahabatku, baja sangadie, narekko yoloki mate, tasappa laloka ilalenna suruga. Narekko de' taruntu'ka ilalenna suruga, maka takkutanangngi asekku okko Puang Allah Ta'ala." Maka hari ini kita bersahabat, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Hari ini kita saling merindukan. Pak Tayat merindukan kita semua. Muslimat merindukan kita semua. PCNU merindukan kita semua. Kita semua saling merindukan. Kita diikat oleh rindu. Kita diikat oleh persaudaraan la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sehingga baja sangadie, nigi-nigi mariolo tama suruga, tasappai sahabatta. Ya Rabb, puraka massahaba wettukku tuo okko lino, ketua muslimat, Ya Rabb, puraka massahaba wettukku tuo okko lino, ketua PCNU. Ya Rabb, puraka massahabat okko lino, yasengnge Pak Samsuddin. Iyaro Samsuddin mabolo-bolo cenning, mapance-pance, macompa. Iya. Ketika engkau tidak mendapati, magiro na depi gaga wita ko suruga, Puang. Na iyaro wettukku tuo okko lino, Puang, biasaka napangajari, biasaka nareng nasehat deceng, biasa mappalettu deceng okko tengngana tau egae, depi gaga wita okko suruga, Puang. Maka Allah pasti berkata, "Datanglah engkau ke dalam neraka, sappai iyaro sahabatmu okko ilalenna neraka, narekko muruntu'i, gettengngi limanna, musubawa tama ilalenna suruga pammaseku." Maka inilah hikmah hari ini kita dipersatukan oleh Allah, napassahabakki Puang Allah Ta'ala bukan hanya di dunia, tapi kita akan dipersahabatkan dunia dan akhirat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.